Oiga, mi Nissan hace un ruido raro. Le agarra un silbido. ¿Qué estará pasando, señores, con ese silbido que le agarra este carro? ¿No le da cosa pasar al lado de una chica y que oiga que su carro le hace así? ¿O usted, muchacha o señora, no le da pena pasar al lado de un muchacho o de un señor y que su carro le haga así? Mejor vente con Toño, que aquí Toño te va a decir cuál es el problema de tu carro y te va a ayudar a solucionar tu problema. ¿Dónde? En la 5010 Garrett Avenue, Batesville, Maryland. Buenos días, ¿cómo estamos? Arrancamos con el pie derecho. Nombre de Dios. Primera parte.